no. Ci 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 na. Tab sis lawv twb yuav mus mus los los kav liam. Kom nyob 1070 xyoo kom thiab tsis muaj mob kom tsis muaj nkeeg. Los tib tub tus txiv los kuv vaj kuv tsev, thaij koj, txaj kuv chaw os. Tu tsiaj tu txhuv los kuv muaj lawm, kwv yees kwv txhiaj los kom thaij tsis laib peb tsis khaub ciav. Mas thaij kom lawv hlob pab kaus kiag. Las, mus nyob ntawd las. Thaij lauj. Es twb thaij mas, twb thaij pom koj thiab kuv txiv ne. No yawm txiv khi tes rau vauv. Los laus ntawd no mas sib khi tes. Hnub no ua plig rau peb tus nyab tus tub. Leej twg nyob ze tuaj koom na. No muab txiav nkauj rau no. Nim los no kuv tsis thaij kom tau koj thiab soj. Tig los no na. Ua tsom li kuv tsis muaj tau pauv ha. Tsom los paj kaus nrog kuv thaij los. Tsis kam los.